اليمان فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلى لولا كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. اللهم صل على محمد وآل محمد كما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وليك السلام يا قرة عيني وسمرت فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنه رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء وأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله يتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء وقال وليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزي قد عزمت لك فدخل معه تحت الكساء وما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وسملت فوازي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنه رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدلي الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده السلام عليك يا من اختاره الله وتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي ويا شرف يا أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبي الحسن علي بن أبي طالب فقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين وقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنه رائحة أخي وأبنه رسول الله فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء فأقبل لي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله يتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له وعليك السلام يا أخي ويا وسي وخليفتي وصاحب لواي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبته يا رسول الله يتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وليك السلام يا بنتي ويا بزعتي قد عزمت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء يقزع بي رسول الله بترفي الكساء وعمني بيد اليمنى إلى السماء وقال اللهم إني هو هؤلاء أهل البيت وقاستي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي ويؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن آداهم ومحب لمن أحقهم إنهم مني وأنا منهم وفجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورزوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما قلقت سماعا مبنية ولا أرزا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال الأمير جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم أهل البيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها
والله ضلالها وبنوها. اللهم صل على محمد وعلى محمد. فقال جبرائيل: يا ربي أتعزم لي أن أهبط الأهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا؟ فقال الله: نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال: السلام عليك يا رسول الله. العلي الأعلى يطلق السلام ويقصك بالتحية والإكرام ويقول لك: عزتي وجلالي، إني ما خلقت سماعا مبنية ولا أرزا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزيا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لي أجلكم ومحبتكم. وقد أزنا لي أن أدخل معكم، فهل يعزن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله: وعليك السلام يا أمين وهي الله، إنه نعم قد أزنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت القصاء وقال لي: أبي، إن الله قد أوهى إليكم يقول: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلى محمد. فقال علي لأبي: يا رسول الله، يغفر لما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي: والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر قبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جميع من شيتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وهفت بهم الملائكة فأستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي: إذا والله فزنا وفاز شيتنا ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وعلى محمد. وقال النبي: يا أسعني يا علي، والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله هما ولا مهموم إلا وكشف الله هما ولا تعرض حاجة إلا وقضي الله حاجته. وقال علي: إذا والله فزنا وصعيدنا، وكذلك شيتنا فازوا صعيدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. انگلش لیکچر ابھی شروع ہونے والا ہے، آپ لوگوں سے گزارش ہے جو بھی وہاں پر ہیں آگے یہاں پر بیٹھ جائیں، علامہ فرق موسی صاحب قبلہ انگلش میں لیکچر دیں گے. درود بھیجے محمد والے محمد پر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول المصدق محمود الرحمة الشفيع المنذرين خاتم الأنبياء والمرسلين صاحب الوقار والسكينة المدفون بأرض المدينة أبو القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من يوم هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في قرآن المبارك:
وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا عند الذكر إن كنتم لا تعلمون. صلاة. In the name of Allah subhanahu wa ta'ala, the beneficent, the merciful, the creator of the universe and the creator of the galaxies and the creations around. He has sent the guidance through the book, the Holy Quran, which was revealed at once to the Prophet, but then given to the people around the Prophet of Islam, the Muslims at that time, for a period of 23 years. And if you look at this ayah of the Holy Quran, where Allah has said about the Quran at different places, says, وَلَا رَبِّ وَلَا يَا بِسِلِ اللَّهِ فِي كُتَابٍ مُبِينٍ. There is nothing wet or dry that's not there in this holy book. And another place Allah says, مِنْ كُلِّ مَثَلْ. We have given all kinds of examples in this holy book. The same book is saying, if you do not understand anything, if you don't know what it means, then you have to ask the people and the dhikr. And the dhikr is the Holy Prophet, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. We have been continuing to talk about the importance of these 10 nights which have been mentioned in the Holy Quran also, and the Asr, which is tomorrow, has been mentioned in the Holy Book of Allah forever. The guidance that this book contains is based on the knowledge that the Prophet has conveyed to us. The Prophet was given four things to do. يَتْلُو عَلَيْهِمْ عَيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلَّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةِ. The Prophet was supposed to do four things for us. The first is to recite the ayats of the Holy Quran, and based on that purify the people, and then teach them the book and the wisdom. So obviously, book is something else, wisdom is something else. And these are the four stages that the Prophet is supposed to continue. And if we look closely, we know that in the Holy Quran, Allah says, the obedience is of three groups. The first one, Allah is saying, my atiullah wa atiur rasulah wa ulil amri minkum. So the itaat of Allah subhanahu wa ta'ala is coming in the form of Quran, and the itaat of the Prophet is coming in the form of his sunnah, the tradition that he left, what he did. And the third one is the wisdom. And the wisdom is coming through the 12 imams al-Bayt alayhi salatu wa salam has sent and have saved within us. And this today also, we know that our living Imam, Imam Mahdi Akhir Zaman alayhi salatu wa salam, is the one who is guiding us in these difficult times. When we look at the battlefield of Karbala, we have to look at the historical reference to it. And the fact is, why did Imam Hussein alayhi salam leave Makkah? Why did he have to move from Medina into Makkah and was forced to leave Makkah also? We see that the Imam has said very clearly that I am going there to implement the sunnah of my Prophet and the way of life of my Jad Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wasalam. So some of the people are confused. They think that Imam died for prayers or fasting or some other or one of the other furu, which are the branches of religion. And we know that's not possible, because even after the martyrdom of Imam Hussein alayhi salam, there's still five different kinds of prayers going on. So that's not success. So it's got to be something higher than that. It's a confusion in the mind of people. But the primary thing that we see from the perspective of our Imam Hussein alayhi salatu wasalam was to implement what his grandfather and his father did. That was the most important thing. And we see in that he was successful. As I mentioned earlier briefly, that the religion of the people of Medina at the time of the Prophet had turned to such a level that they showed very little respect for the Prophet of Islam. And we see that evident very fast. As soon as the Prophet leaves the world, there would be only 12 to 14 to 15 people who are attending the janazah, when there are thousands of people living in Medina. All they were interested in was to get power. All they were interested in was Sakhifa. All they were interested in to elect someone in place of Bani Hashim, in place of Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wasalam. That was the intention. And they had hatred. The earlier Ahlul Sunnah, their deen was the hatred of the Prophet and his holy family.
And that's why that ayat came. When the Prophet was asked, what should we give you for the troubles that you have taken? The ayat doesn't say, go and pray. The ayat doesn't say, go and do good deeds. It says, قُلْ لَا أَسَلَكُمْ عَلَيْهِ عَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى. He was asked to say, I do not ask any compensation for this, but accept the love of Qurba, love of my relatives. Why would this come? Why? What is the need for that? People love their own family. Can you imagine how much love they should have for the Prophet's family? Why did Allah made it incumbent for them? And this secret was revealed when the fourth Imam, Imam Zain al-Abidin alayhi salatu wa salam, in one of the khutbahs he says something amazing. He's saying, if Allah had asked you to show hatred for you, you would not have shown any worse. When He has asked you to love us, this is the hate you have. Today we know, alhamdulillah, people all over the world, they remember Imam Hussain alayhi salatu wasalam, one way or the other. They give all kinds of excuses. Maybe that was a fight between two leaders. Maybe they give a reason that sometimes it's so shameful, they say, the Shias are the one who killed. And this time I want to quote one alim who died, who was martyred in Pakistan, Ghulam Hussain Naimi. Out of the 20 questions he had, when they say, why did you convert and follow the deen of Ahl al-Bayt, he asked 20 questions. And amongst the questions, what was this? He says, how you say that the Shias were responsible for the martyrdom of Imam Hussain? He says, Sunnis were in large amount, hundreds of thousands of Sunnis were there. They should have held Imam Hussain alayhi salatu wasalam and prevented the small group of Shias from killing Imam Hussain alayhi salam. He says, we didn't see that. We see that everywhere the head of Imam Hussain was taken, there were celebrations amongst the Muslims. They were holding functions in the masjid, saying what we have done is a great deed. We have destroyed the family of Muhammad sallallahu alayhi wasalam. That was the hatred that they had for the Prophet. And this is exactly what Imam Hussain achieved. Imam says, you hate me, you hate my grandfather, you hate my mother, you hate my father, you hate my brother Hassan. But I will leave such a sacrifice that everyone would say, the truth is with the family of the Prophet of Islam. The hatred that is evident. For 40 years, in the khutbah of Jummah, there was lan, abuse of Imam Ali alayhi salam amongst the Muslims. Not a single person stood up and said, what is this happening? And there are all companions around. We're talking about Sahaba. How can someone come and say, oh, you have to talk about the Sahaba? I said, if I talk about the Sahaba, you'll feel ashamed. It's better that we not talk about them. I mentioned how at the last moments of the Prophet, the same Sahaba are standing. And the second Khalif is saying, this person doesn't know what he's talking. He's in delirium. He's saying something which doesn't make sense. Don't give him the pen and paper. Don't bring the pen and paper. It's in Bukhari, one of the books which is after the Holy Quran is being claimed. That says very openly that someone says he does not know what he's talking about. That's what they said about the Prophet. And I can't imagine any single Muslim today being at that place and not attacking the second Khalif and asking him, what are you saying to the Prophet of Islam? Not a single Muslim will find on the face of the earth today amongst the billions that we have. The people in Medina were silent because the Quran has said very clearly, you know, the Ahl al-Madina maradu al-nifaq, they are hypocrites. It's difficult for people to change their way of life. They were enjoying, they hated the women. They used to bury the women alive. Alhamdulillah, the achievement of the Prophet is today the same place. If you go and abuse women or say anything against the women, they could be punished. So the Prophet did achieve this. That is the achievement of the Prophet of Islam. He did achieve that. But the hatred began to grow. And the reason was very clear. One of the sermons of Ali ibn Abi Talib al-Salam in Nahjul Balagha, says very clearly, and this we have to take as an example. The Imam Ali al-Salam has said, those who you do good to, beware of the shar, the mischief that will do to you. You have done good to someone, Imam says they will do mischief to you. No matter whether it's a personal level, at the community level, at the level of group, anyone that you do good deed,
with Imam has said very clearly that they will show mercy to you. And that is the way of Allah subhanahu wa ta'ala to grant sawab to the person. If you have done a good deed and everyone is saying you have done a very good deed, there is no sawab coming there. But if someone is there who is criticizing without knowing and saying things against the truth, that's when you get start to get the sawab. Because then you show patience. You hear things which are wrongly there and maligning you and you keep quiet. Allah says, إِنَّ اللَّهَ مَا صَابِرِينَ I am with the ones who show sabr, who show patience. If you want Allah to be on your side, you have to show patience at the time of difficulty. And one of the important aspects of our majalis, a lot of people now, because at one time, for 800 years, you could not mention the fazail, the excellences of Ahlul Bayt alayhi salatu wasalam. You could be punished for that. A time had come at the time of Yazid. Yazid was openly saying, where was Bani Hashim? Bani Hashim were playing. They did not have any revelation revealed. There was no book revealed to the Prophet of Islam. People used to call sometimes his father as Rasulullah and he would not complain. Deen had completely changed by the time Yazid came to power. He says openly about the Prophet. Openly of the Prophet of Islam, they were playing games. They were saying that any miracle that the Prophet showed, they said Sahri Bani Hashim. This is the magic of Bani Hashim. They could not distinguish between magic and miracle. And the Muslims acquired. Muslims acquired all over. And that is the greatest achievement. And then when the battle of Karbala was beginning, Imam Hussain al-Salaam asked, have I changed your religion? Have I hurt anyone? Have I killed anyone from your family? Have I done anything to anyone? Because at that point in time, there was no fights going on. Imam Hassan al-Salaam was the last one where there was any fight or semblance of a fight going on. At Imam Hussain, there was no fight going on. He says, I have not killed a single person in your communities. I have not destroyed anyone. I have not changed the deen of Allah subhanahu wa ta'ala. Why do you want to kill me? And that's where we get the clue. Say, Fufzin li abi. We are killing you for the hatred of your father. We are killing you because we hate your father. They are saying that the father, Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wasalam, was responsible for so many things. If the Prophet of Islam is Rahmatul Lil Alameen, he could not fight, he could not take the sword in his hand and kill anyone. The Prophet could not defend Islam. He is bound by his office as Rahmatul Lil Alameen, being the most peaceful, that he cannot fight. If anyone attacks, he has to take the attacks. Even a Prophet like Nuh alayhi salam, when they used to throw stones at him, he cannot throw the stone back. He cannot. He would be filled and completely engulfed in stones, and Jibreel used to come and remove it because he cannot throw back, because he could hit someone who has not thrown a stone at him. And the Prophet cannot do this. The Prophet cannot show that he has the same way as anyone else in the Ummah. So our Prophet, being Rahmatul Lil Alameen, he could not fight. And that's why the religion of Islam is fully indebted to Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wasalam and no one else. The hatred was such, because he, Imam Ali, when he was even small, when he was a child, from the worldly perspective, he was 10 to 13 years old. And at that stage also, he was defending the Prophet from the children of Makkah. When they used to attack him, he used to go and punish them. And being the brave person that he was, obviously he hurt them. And a lot of people all over, they would know that Imam Ali alayhi salatu wasalam has hurt them, has hurt their children. So the hatred of Imam Ali grew day by day. And the time of Maghia came, openly in the masjids, in the khutbah of Jummah, there will be hatred and abuse of Imam Ali alayhi salatu wasalam. And no one would complain. And then we take a look at the second stage, how this was generated. If Maghia had a mechanism going on, the same way as you have the media today, the same way as we have the Yahud in the media, the same way he did, because his Mushir, his advisors, by that time, are Yahud Jews already.
They have been taken in. And the Prophet says, do not let them come close. But they would not listen. They allowed that. So by that time that happened, Muawiyah had a people ready to proclaim that Imam Ali is causing the problems. If someone has gone out of Damascus, out of Syria, and they are coming back, the people from Muawiyah's entourage and army, they would go in the night and take his money away, hiding behind a facade, putting cloth on their faces. They would say, I am Ali, give me the money. And the person comes in the Sham and says, Ali has taken my money. Imam Ali is sitting hundreds of miles away in Kufa. But the media is such, then Muawiyah would say, oh, Ali has taken your money, I'll give you back. How much was that? 15,000 dirham. He says, okay, give him 15,000 dirham. They take the same money, pay it back, saying that Imam Ali alayhi salam has taken. And they did the same thing with the children. They would give them fawns, small sheep, to keep. And after a few days, they say, Ali wants to take it away. And all the children say, our sheep, Ali has taken. Imam Ali is sitting there. It has come to the level that it had happened that one person, a Jewish person, comes in Sham and announces in the masjid, I want to marry someone from the Muslim. They say, it's not possible. And he's saying, how is that possible? Because didn't the Prophet of Islam marry his daughter Fatima salamullah alayha to Ali ibn Abi Talib? And Ali ibn Abi Talib was not even a Muslim. This was openly spread in Sham in a few years. And in that environment, Hazrat Imam Hussain alayhi salatu wasalam is moving to change everything so that the whole world will know. This is where he would show miracles. This is where he would show the greatness of Islam, the greatness of Ahlul Bayt. So Imam Hussain, when he came, and that is the reason, that's the primary reason, that in all majalis, the most we talk is of Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wasalam, because Imam Hussain alayhi salatu wasalam was martyred because of the hatred of Ali ibn Abi Talib. And Imam Hussain did not say, I didn't do that, that we should ask my father. He did not say. He took the blame on himself. He says, yes, what my father did was true. He destroyed you. He saved Islam. And the ayat of the Quran that came, it says, O Prophet, announce about the wilayat, about the coming of Ali ibn Abi Talib as your successor. If you do not do that, you have not done any work. And Allah will protect you from the Muslims, from the Hajis that are coming, the Sahaba that are there. Allah will protect you. And then the last part of the ayat is amazing. It says, Inna Allah la yahdi al-qawm al-kafirin. Allah says, those who do not believe in the wilayat of Ali ibn Abi Talib, Allah says, they are kafirin. They have not followed the deen of Allah subhanahu wa ta'ala. Why? The reason as I just enumerated was very simple. If Ali was not there, there would not be Islam today on the face of the earth, because the Prophet would have been martyred within a few hours. Within a few hours. And those who do that would be the same Muslims living in Makkah and Medina. They would be the ones who would have slaughtered the Prophet. Didn't we hear that a very important companion came with an open sword to kill the Prophet of Islam? And he proclaimed, I'll break the head of the Prophet of Islam, holding his hair. This is all recorded history. And he is supposed to be a Sahaba. He's supposed to be a companion. And this is very important, that we have to clarify in the minds of the people the truth about what the people around the Prophet were like. Because within 50 years, he came to this night in Karbala. And Imam Hussain alayhi salatu wasalam was there. And he was looking and hearing people. Thousands of people had gathered to kill him. And they come and they're in the bazaar of Kufa, where they were essentially coming from. People were selling stones. They said, those who do not, we have exhausted all the weapons that we have. Now they were selling stones to be thrown at Imam Hussain al-Islam. And that is the reason in one of the places in India, the Hindus, they have a strange tradition. When they hold the majlis, they have all coal that is burning, and they throw the coal at each other, and they say, we throw that because Imam Hussain alayhi salatu wasalam was hit by stones. When they had nothing to carry and hit the Imam, they used stones. Stones were being sold. And this is what the fourth Imam says, alayhi salam, don't you remember what the Quran says about us? If you do not find weapons, you are selling stones to hurt my father. And that's what your life is all about, and you proclaim to be Muslim. And that moment, Imam Hussain is hearing one after the other,
the forces are arriving. All the forces are arriving to kill Imam Hussein and his small band of companions. Hussein is getting ready for the time. The night was there, and this night that came, it was very difficult for Ahlul Bayt alayhi salatu wasalam. Janab Sakina says, I heard crying from the tent of Hussein, and I went near to hear what was happening. Says Imam Hussein was saying, this is the last night for all of us. Imam Hussein is saying, tomorrow we'll be all slaughtered. We are slaughtered like calf and ram and goats. Imam Hussein alayhi salatu wasalam says, you will bear a lot of pain tomorrow. And don't you think that these people, they were with the Prophet of Islam and they were nice. Imam says, no, they will kill us in such a manner that the world would have never have seen. Imam says, this is the third night that we did not have any water. We are living without water and food. Imam Hussein said, my grandfather and father is waiting for you to come to Jannah. And Imam Hussein was saying, these are the things. I will be killed on the battlefield of Karbala. My body will be trampled. Imam Hussein says the blood would be all over the place. And at that moment, Sakina goes near the tent. She sits outside of the tent and she starts to listen and she starts to cry. She listens to the father saying the last khutbah of Imam Hussein to all of his companions. They said, we will be there on the Day of Judgment, and I will tell the companions that I have, neither my grandfather, the Prophet, neither the father, Ali, or my brother, Hassan God, you are the best companions that they are. At this moment, all of them, Imam says, this is still a time for you to leave. If you want to go, you can leave at this time. And what the Imam did was to take the candles and blow them off. In the night, he asked the people to go somewhere that then I call and I say, Hal min nasirin yansuruna, is there anyone to help me? You do not hear that. And the candles were lit, Imam found that all of the people are sitting and they are saying, Hussein, we cannot leave you. Hussein, we want to die with you. We know that your grandfather is waiting and we are waiting to go there also. Hazrat Sakina goes back and tells Umm Kulsoom and Zainab Salamullah Alayha, I just heard the father announcing that this is the last night of his life. And Zainab says, please call my brother. Imam Hussein comes to the tent. Imam Hussein says, yes, what you heard from Sakina is true. I'm announcing to the people, I'll show them where they will be killed. I'll show them where the lances will spear and spears will enter their bodies. Imam Hussein said, I know everything is happening, but still, the Imam Hussein did not mention about Ali Akbar, the single and smallest martyr of Karbala. In the night, Imam Hussein is going from one tent to another. He finds that Umm Layla is sitting with Ali Akbar and looking at Ali Akbar in that light, candlelight, and saying, oh my son, this is the last night for you. Tomorrow you will not be there. And the same another tent, Zainab is sitting with Awad and Muhammad and telling them, tomorrow is a big day in the sacrifice for Ahlul Bayt. We will all be killed. But you remember, you should not go near the water. You are very brave, I know. You belong to the family of Jafar and Ali ibn Abi Talib. You should never go to the water and drink the water when your uncle is thirsty and all the children are thirsty. And Imam Hussein goes to another tent. He finds Rabab is sitting with Ali Akbar. And Rabab is there in this moment looking at Ali Akbar. The eyes are closed. Ali Akbar in such a way that he has not had any milk or water to drink. This is the third day. And Rabab is saying, we'll ask Abbas to bring water for you. Let the diet come. And in that moment, Imam Hussein enters the tent of all of his companions and tells them to go away. And they take the swords and put them in there on their necks and says, if you want, if we are killed for 70 times and given life again, we will be with you. Imam
a big day for you, but over there you would not fight. What you'd be doing, Mr. Sir, Sakina and the children, from the stars that is there, above there will be no fight, because I know if you fight, you can destroy the whole army. You are the son of Ali ibn Abi Talib. But Abbas said, my father, Ali ibn Abi Talib said, I am giving you and I am giving birth to you so that you defend Hussein. And Hussein says, yes, you are defending me. But when the time comes for me to go to Allah subhanahu wa ta'ala, and Hussein at that moment showed Abbas and others where they will be killed, where their hands will be cut off. He showed everything. But in the case of Ali Azhar, Imam Hussein was silent. He knew that they would not be able to bear. But the next day when Ali Azhar was attacked and he was martyred, Hussein buried Ali Azhar. But they killed Ali Azhar alayhi salatu wasalam's father also, Imam Hussein. And they dug up Ali Azhar from the grave and they cut his forehead. The sixth mother, Hussein's son, his head was also cut off and put on the spear. Say Allah, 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 accept this worship. May Allah give us the understanding of Quran and Ahl al-Bayt. Allah give us the understanding of the martyrdom of Karbala. Allah subhanahu wa ta'ala make us mourn the martyrs the way Fatima Zahra salamullah alayha wants. Ya Allah, wherever the Muslims are, they are commemorating the martyrdom of Imam Hussain alayhi salam. Allah keep them safe. And at this moment, millions are there in Karbala and Najaf. May Allah subhanahu wa ta'ala keep them safe from the atrocities, and may Allah destroy the enemies of Ahl al-Bayt, the enemies of Imam Hussain alayhi salam, and the enemies of Shia all over the world. Era zara
آسو بہائے ہیں یہ ہم تمہارے ہاتھ کے خون
سيتم الجسر جزرنا جواب سيتم الجسر جزرنا جواب
نئے اکبر سے گزری نو کے سنا لہو ادھر وا چشمے ماں لہو ادھر وا چشمے ماں میں دین سے روا پرت جان میں گرد و نگاہ کی شین
आर है बी टी वाई के 384 हिंदे जो गलत स्पॉट पे खड़ी है उसको प्लीज हटा दें 284 बी टी वाई के 284 प्लीज हटा दें क्योंकि वहां प्लीज आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जो है ना कल जैसे बता रहे हैं कंटिन्यूसली के वीकडेज हैं ये इसमें जो है ना आप लोग पार्किंग प्लीज अंदर मत करें कल जुलूस का दिन है उनकी शटल चल रही है यहाँ से बसेस ले जाएंगे आप लोगों को तो कोई आप लोगों की गाड़ी इधर अंदर यूनिट से मत खड़ा कीजिए वरना वो टिकट लगवा देंगे या टो करवा देंगे जो ज़्यादा आपके लिए जो है ना एक्सपेंसिव हो जाएगा तो थोड़ा सा पार्किंग का ख्याल रखिए ये आप लोगों से गुजारिश है और कल के आज मजलिस के अख्ताम पर अलम शहजादे अली अकबर अलैहिस्सलाम बरामद होगा इंशाल्लाह और कल आशूर के दिन के प्रोग्राम 11 बजे ठीक यहाँ पर आमाल शुरू होंगे सुबह में फिर 12 बजे इंशाल्लाह नमाज ज़ोहरैन है उसके बाद 1 बजे ठीक नमाज मजलिस असर होगी इंशाल्लाह और 3 बजे फाका शिकवी शाम में 5:30 बजे शाम में गरीबा की मजलिस होगी इंशाल्लाह और जैसे ज़्यारत की मजलिस हमारी होती है 12 मुहर्रम को जो है थर्सडे का दिन ठीक 7:30 बजे उसका वक्त है इंशाल्लाह थर्सडे के दिन होगी ज़्यारत की मजलिस सोहन की मजलिस जो होगी इंशाल्लाह दुरूद भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर इससे पहले कि एक बार आप लोग जो है ना उठ के थोड़ा आगे आ जाए क्योंकि काफ़ी लोग मेरे पीछे बैठे हैं ज़रा थोड़ा आगे आ जाए थोड़ा मजलिस का माहौल बना दें शब आशूर है तो मौलाना को लगे कि वो भी जो है ना आप लोग शामिल हैं उनके साथ प्लीज़ उठ के आगे आ जाए थोड़ा माहौल बना दीजिए मजलिस का दुरूद भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद आगे तशरीफ ले आए अपने भाइयों से बस अगर रिक्वेस्ट कर रहा हूँ
آج شب عاشور ہے کم سے کم مجلس تک آپ اپنی پیٹ دیوار سے نہ لگائیں اس لیے کہ زہرا کا برا گھر کربلا کے میدان میں مصیبتوں پر مصیبتیں اٹھا رہا ہے جو حضرات تکیہ کیے ہوئے ہیں دیوار سے ٹیک لگائے ہیں اس سے ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ ہے کہ وہ تھوڑا تھوڑا مجلس جتنی دیر ہو رہی ہے ظاہر سی بات ہے آپ عذاب و مصروف ہیں دن بھر کی تھکن ہے تھکن کا احساس ہے آپ کو مگر شب عاشور کا احترام کرتے ہوئے میں نے کسی دن آپ سے ریکویسٹ نہیں کی دیوار کو مجلس بھر ٹیک نہ دیں اور قریب ہو کے بیٹھے صلوات پڑھ دیں عظمت محمد و آل محمد أعوذ بالله السميع العليم الرجيم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق الصلاة والسلام على رسول الثقلين محبوب رب المغربين والمشرقين جد الحسن والحسين ابو القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد وقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم لن تجد لسنة الله تبديلا قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون عزاداران سرکار سید الشہداء فلک پر شب عاشور کا چار نمودار ہو گیا شب عاشور آل محمد پر مصیبت کی رات اہل حرم پر مصیبت کی رات کسی خیمے میں زینب اونو محمد کو سمجھا رہی ہیں اے اونو محمد تم جعفر تیار کے پوتے ہو حیدر کرار کے نواسے ہو اگر ماموں پر سب سے پہلے اپنی جان کو قربان نہ کیا تو زینب تمہیں دودھ نہ بخشے گی اے اونو محمد بہن کو بھائی سے شرمندہ نہ ہونے دینا کہیں پر رباب علی اکبر کے گیسو سوار نہیں ہیں کہیں پر لیلا علی اصغر کے گیسو سوار نہیں ہیں عزیزو اس سے پہلے کہ آل رسول کا تذکرہ کیجئے حسین کے انصار سے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگیے اے سعید ہم کو شرف دیا تھا کہ ہمارا خانے میں مہمان ہوئے تھے ہم نے تمہارا تذکرہ نہیں کیا ہم تمہارا تذکرہ کرتے یا ہم اس کا تذکرہ کرتے جس کو زہرا نے چکی جلا جلا کے پالا تھا اے حبیب ابن مظاہر ہمیں معاف کر دینا تم بھی بڑے مذاق اٹھا کے اس ایپی میں دنیا سے تیروں پر تیر کھا کے تلواروں پہ سب اٹھا کے گئے ہم نے تمہارا تذکرہ نہیں کیا اے جان منور اے حرم دلاور اے حر کے بیٹے اے حر کے غلام اے امیر شاطری اے جناب زہیر اے انصاران حسینی ہم تمہارا کیا تذکرہ کریں گے ہمارا وقت امام کہتا ہے السلام علیکم یا انصار دین اللہ اللہ اکبر انصار آل حسین کا آپ کو تذکرہ نہیں سنا ان سے معافی مانگیے اے حبیب خدا حافظ ہم تمہاری خدمت نہ کر سکے اے سعید خدا حافظ اے حافظ شادی خدا حافظ صبح روز عاشور ہوگا تم قتل کر دیے جاؤ گے ہاں ہم کو یہ شرف دیا تھا کہ ہمارے اداکاروں میں مہمان ہوئے تھے
ہم خدمت نہ کر سکے جاتے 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 ہم کو معاف کر دے نانا اس لیے کہ سہرا کا بھرا گھر ایک دو پہر میں لوٹ لیا گیا ارے دو پہر میں دو پہر میں وہ چمن باد خزانے لوٹا پتا پتا ہوا تراش تو بوٹا بوٹا باپ بیٹے سے چھٹا بھائی سے بھائی چھوٹا ارے ابن زہرا کی کمر جھک گئی بازو ٹوٹا اب نہ یاور نہ وہ چاباس نہ وہ شہدا تھے ارے زہر کے وقت حسین ابن علی تنہا تھے اے انصاران حسین ابن علی تم نے بڑی نصرت کی امام کہتے ہیں السلام علیکم یا انصار دین اللہ مطلب سمجھے اے نبی کے دین کی مدد کرنے والوں تم پر ہمارا سلام ہو السلام علیکم یا انصار رسول اللہ کربلا کے انصار کو امام نے کیا جواب دیا اے رسول اللہ کی مدد کرنے والوں تم پر ہمارا سلام ہو السلام یا انصار امیر المومنین جو کائنات کا مشکل کشا ہو اس کی مدد کرنے والوں تم پر ہمارا سلام السلام علیکم یا انصار فاطمۃ الزہرا اے سیدہ کی مدد کرنے والوں تم پر ہمارا سلام اے زینب مجتبٰ کی مدد کرنے والوں تم پر ہمارا سلام جزاکم ربکم آپ کو مولا علی اکبر کی مصیبت سننا ہے نا انصار کا تذکرہ درج نہیں ہوا آج کی مجلس میں بھی نہیں کروں گا مگر اتنا سن لے کہ جب لائن کی تعداد بڑھتی رہی لشکر پہ لشکر آتے رہے تو زینب نے کہا بھیا اور صاحب تم کو پتا ہے کہ نانا رسول اسلام کو کیسے عذاب ملے بابا علی مرتضیٰ کو کس طرح سے مصیبت اٹھانا پڑی بھیا زینب مصطفیٰ کا ہائے تمہاری آنکھوں کے سامنے ہے تم نے اپنے انصار کا امتحان لے لیا ارے خیمے کے قریب جناب مظاہر سن رہے تھے انصاروں نے حسین کو جمع کیا قسم جمع ہو جاؤ شہزادی کو علی کی بیٹی کو تمہاری وفا پہ یقین نہیں ہے ایک مرتبہ آواز دی یا ابن رسول اللہ اپنی بہن سے کہہ دو جن کے پاس نیزے ہیں وہ اپنے سینوں پر رکھے ہوئے ہیں جن کے پاس تلواریں ہیں وہ اپنی گردنوں پر رکھے ہوئے ہیں اگر بیوی حکم ہے تو اپنی تلواروں کو چلا کے اپنی گردنیں اپنے ہاتھ سے کاٹ دے نیزوں پر اتنا زور دے کہ سینوں سے پار ہو جائے میں کہوں گا انصار نے حسینی تم نے محبت میں کہہ دیا شام غریب آئے گی زینب بہت یاد کرے گی اے انصار نے حسینی اپنے ہاتھ سے اپنے سینے چیر رہے تھے گردنیں کاٹ رہے تھے علی کی بیٹی ایک ٹوٹا ہوا نیزہ لیے ہوئے خیموں کی طرح پھر رہی ہے خیموں میں آگ لگ چکی ہے حاضری تو یہ آج کی رات ہے چراغ روشن ہے آج اس روشنی میں علی اکبر کا ماتم کریں گے شب عاشور ہے زیادہ دیر مسائل نہیں پڑتا مگر اب بھی نہ روئیں گے تو کب روئیں گے بچے جو اگلا برس ہمارے یہ غم پھر ہے جو چل بسے تو یہ اپنا سلام آخر ہے جو زندہ رہے گا وہ عاشور کا ماتم کرے گا ورنہ مولا اسے ہماری اگر یہ آخری سلا یہ آخری عزا ہے ہمارے پرسے کو قبول فرما مولا یہ تمہارے عطادار ہیں یہ تو دعا نہیں مانگیں گے مگر ہم دعا کر رہے ہیں ان کو زندگی عطا کر اس لیے کہ جیتے ہیں تو تمہاری محبت میں جیتے ہیں تو تمہاری عطاداری میں یہ پردیس میں بھی تمہاری سبر ماتم بچھا بیٹھے ہوئے ہیں ہاں عزیزو عاشور کے کچھ اداؤں علماء نے بیان کیے ہیں جو ائمہ معصومین نے بیان کیے اپنی آسینے رکھ لیجیے مجھے معلوم ہے آپ اس ملک میں رہ رہے ہیں کہ جہاں کا موسم آپ کو اس کی اجازت نہیں دیتا مگر جو کر سکتا ہو وہ کر لے کل سے آسینے
उलट लीजिएगा गरीबान को चार कर लीजिएगा किसी को सलाम नहीं कीजिएगा इसलिए कि सलाम सलामती की दुआ का नाम है अरे जिस दो पैर में फातिमा का परागन लूटा जा रहा हो अली अकबर मारे जा रहे हो कासिम गलाजा मार रहा हो अली अकबर का सीना छिल रहा हो अब्बास के बाजू कर रहे हो असर की गर्दन पे तीर लग रहा हो किसको सलामती की दुआ दोगे अगर कोई सलाम कहे तो जवाब में कहो अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्लाह हुसैन अब तो सलामती की दुआ सलाम वाजिब नहीं है जवाब में सलाम वाजिब है हाँ अगर कोई गलती से सलाम कर ले तो अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्लाह हुसैन आज़ादा रसूल से कहेंगे इसलिए क्या हुसैन ने इसलिए क्या हुसैन ने وقت آخر بھی آپ کو فراموش نہیں کیا چاہے جو حسین نے آپ کو یاد کیا اسی حسین کی بہت برکت ہے آپ پر نیز میں اتنی رات میں حسین کے فرش ماتم پر بیٹھے ہوئے ہیں وقت رخصت در قیام پہ آئے اے میرے لال سید سجاد جب قید مصیبت سے چھوٹ کے وطن جانا تو میرے شیعوں کو میرا سلام کہنا اور کہنا شیعوں شرط وفا یہ ہے کہ جب بھی گنڈا پانی پینا حسین کی پیاس کو یاد کرنا کاش تم کربلا میں ہوتے تو دیتے اس پانی کے لیے میرے چھ مہینے کے لیے سر کو تین بار کے تیر سے زاکری نے حسین کے پیغام کو پہنچانا چھوڑ دیا بزرگوں نے اپنے بچوں کو دنیا کا علم دیا امام کی اس وصیت کا خیال نہ رکھا تربیت نہیں دیتے اپنے چھوٹوں سے کہیے اپنے بچوں سے کہیے اور علماء بیان کریں کہ امام کی وصیت پر عمل کرنا واجب ہے جب بھی گھنٹہ پانی پیا کیجئے حسین کی پیاس کو یاد کیا کیجئے حسین نے آپ کو سلام کہا میرے شیعوں سے کہنا جب بھی ٹھنڈا پانی پینا میرے پیاس کو یاد کر لینا اور اس کے بعد کہنا اے شیعوں تم کو حسین نے سلام کہا ہے سلام واجب نہیں ہے جواب سلام واجب ہے سن مل کے کہیے السلام علیکم عزیز ابو سے بولیے حسین نے روزے عاشور وقت رخصت آپ کو بڑا موجود نہیں کیا السلام علیکم یا ابا عبداللہ السلام علیکم یا ابن رسول اللہ اے زہرا کے لاڈلے تم پر ہمارا سلام ہو کاش کربلا میں ہوتے تم نصرت کے لیے آتے اے حسین یہ ردار بیٹھے ہوئے ہیں ان کے فرض کو قبول کرو شب عاشور ہے روزے عاشور نہیں ہے شب عاشور ہے آپ بھی چہل سے بیٹھے ہیں عباس موجود تھے حسین کے اہل عرب چہل سے موجود تھے خیمے میں مگر کربلا کے بعد جب صبح عاشور سے عصر عاشور تک انصار قتل ہوتے رہے گوشت کے پالوں کی باری آئی سب سے پہلے حسین کی ماں جائی بہن زینب نے عزیزوں پانچ محرم کو آپ نے اونو ماتم کا اونو محمد کا ماتم کیا مگر ان کی شہادت کا حقدا نہیں ہو سکا شب عاشور بھی ماتم کر لیجئے زینب کے اولاد نے ہے کہ ایک برس تک زینب نے اپنے بچوں کا ماتم نہیں کیا ایک برس کے بعد جب مدینے پہنچی زینب ننے ننے بستر ننے ننے مسلح دیکھے اے اونا محمد تم پر ہمارا سلام ہو قاسم کا لاشا پامال ہوا علی اکبر آئے اے بابا رنگ میں جانے کی اجازت دو جزاکم ربکم مجھے معلوم ہے انسان کی طاقت ہوتی ہے آپ کے آنسو خوش ہو جاتے ہیں مگر آج کی رات آپ کے وقت کا امام
امام زمانہ سے پوچھئے اور علماء نے سر اس بات کی تصدیق کی ہے لوگوں نے زیارت کی ہے امام کی کہ آپ کی طرح پہلے تو تمام رات امام پانی کے آنسو روتے ہیں جیسے آنسو آپ کی آنکھوں سے نکلتے ہیں اور جب صبح عاشور آتی ہے امام زمانہ امام عوام خون کے آنسو روتے ہیں امام عوام خون کے آنسو روتے ہیں ہاں عزیزو امام زمانہ کی خدمت میں آپ کا وقت امام ہے علی اکبر کا پرسہ پیش کیجئے ہاں عزیزو سن سکیں گے حسین نے علی اکبر سے کہا اے مرادار تم ہم شکل پیغمبر ہو صورت و سیرت میں میرے نانا کی نشانی ہو جب بھی کسی مصیبت میں گرفتار ہوتا ہو نانا رسول اسلام یاد آتے ہیں تمہارے چہرے کو دیکھ لیتا ہوں دارش ہو جاتی ہے علی اکبر میدان میں جانے کی اجازت نہیں دے سکتا کہ بابا اور نو محمد مارے گئے قاسم مارے گئے علی اکبر کو شرمندگی محسوس ہو رہی ہے علی اکبر خالی تمہارا باپ نہیں ہوں تمہارا امام بھی ہوں تم کو میدان میں نہیں جانے دوں گا کہ بابا تم کو تمہارے جب رسول اللہ کا واسطہ تمہارے بابا علی اکبر خدا کا واسطہ کہ علی اکبر واسطہ دے کے مجبور نہ کرو حسین نے سر کو جھکایا واسطہ سننے کے بعد پھر حسین نے ایک ایسا راستہ اختیار کیا کہ میری بہن زینب میری ماں جائے زینب شریکت الحسین بن کے آئی ہے زینب مدد کرے گی حسین کی ہم نہیں چاہتے کہ علی اکبر کی جوانی کربل میں تالاش ہو علی اکبر سے کہا لال علی اکبر کیا خوب یاد آیا بچپن میں ہم سے زینب نے تم کو لے لیا تھا تم میرے فرزند نہیں ہو تم زینب کے لاڈلے ہو علی اکبر اپنی بھوبی سے اجازت لے لو اگر زینب اجازت دے دے حسین نہیں روکے گا کیا سننا ذرا حسین کا پورا یقین تھا کہ زینب علی اکبر کو رنگ میں جانے کی اجازت نہیں دے گی حسین نے علی اکبر کو زینب کے پاس بھیجا ذرا قیام پہ آئے اے دادی فاطمہ کی کنیز فضا اے دادی فضا تم پر علی اکبر کا سلام ہماری بھوبی کو ہماری اما کو بلا دو زینب کو فضا نے اطلاع دی زینب نے خیمے کا پردہ ڈالا اے علی اکبر ذرا خیمہ گھر کے اندر آؤ علی اکبر اندر گئے کہا بھوبی اما بابا سرم میں جانے کی اجازت مانگ رہا تھا جزاکم رب کو آپ سن رہے ہیں آپ کنیا کر رہے ہیں میں بھی آہستہ آہستہ بڑا ہوں اس لیے کہ اگر ہم نہ روئیں گے تو کب روئیں گے نو دن گزر گئے شب عاشور آ گئی اے بھوبی اما بابا رنگ میں جانے کی اجازت نہیں دیتے ہم سے کہا تم کو ہماری بہن زینب نے بچپن میں ہم سے لے لیا تھا اپنی بھوبی سے اجازت لے کے آؤ اے بھوبی اما رنگ میں جانے کی اجازت دو کالی اکبر کہ اما کے حق میں انصاف نہ کرو گے بھوبی کے حق میں انصاف نہ کرو گے ارے 18 برس تک کیسی دن کے لیے چکی چلائی تھی کہ 18 برس کی جوانی اس میں تم میدان میں جاؤ اور مارے جاؤ کہ ہم تم کو میدان میں نہ جانے دیں گے علی اکبر نے کہا اللہ اکبر یا اللہ رسول کے گھر کے جوان ہیں ان کا کسی سے مقابلہ نہ کیا کیجئے ہم شکل پیغمبر ہیں زینب جیسی علی کی بیٹی علی اکبر نے عجب جملے ارشاد فرمائے اے اما یہ بتا دو کہ علی اکبر کی ماں افضل ہے یا میرے بابا حسین کی ماں افضل ہے کہ بیٹا علی اکبر یہ کیسی گفتگو کر رہے ہو فاطمہ زہرا کا مقابلہ مریم ہوا سارا آسیہ نہیں کر سکتی تم اپنی ماں سے کر رہے ہو کہ پھر اما یہ بتاؤ علی اکبر کی ماں کا لال سلامت رہے جس کو فاطمہ زہرا نے چکی چلا چلا کے
حکم پر حسین کا یقین تھا علی اکبر کو اجازت نہیں ملے گی، مگر علی اکبر نے بھی ایسا واسطہ دیا کہ زینب نے کہا اے علی اکبر خدا حافظ، اے علی اکبر خدا حافظ۔ حمید ابن مسلم لکھتا ہے کہ علی اکبر خیمے سے باہر نکلنا چاہتے تھے، خیمے کا پردہ اٹھتا تھا پھر گر جاتا تھا، پھر اٹھتا تھا پھر گر جاتا تھا، سات مرتبہ پردہ اٹھا، سات مرتبہ پردہ گرا۔ ارے آپ کیا سن رہے ہیں؟ مطلب سمجھے، جب بھی علی اکبر باہر نکلنا چاہتے تھے سیدا کی اکیل رہتی تھی، وہ آگ بھرا کی صدا برم کرتی تھی۔ حمید لکھتا ہے کہ جب ساتویں مرتبہ خیمے کا پردہ اٹھا تو علی اکبر اس طرح خیمے سے باہر نکلے جیسے کسی کلیے جوان کا لاشا خیمے سے نکلا ہو۔ سیدانیہ سر و سینہ پیٹ رہی تھی، حسین آگے بڑھے، ایک گھوڑا آیا، حسین نے اس گھوڑے کو اٹھا دیا، خود کچھ دور گئے، نانے رسول اسلام کا گھوڑا لے کے آئے حسین، اپنے ہاتھوں سے علی اکبر کو روان پر سوار کیا۔ علی اکبر نے اپنی 18 برس کی جوانی کی پوری قوت اپنے کلیجے میں سمیٹی، رسول اللہ کے سلطنت کے گھوڑے کو اتنی تیزی سے ہل دیا کہ مصر تیر گھوڑا بھاگنے لگا۔ اسی اثنا علی اکبر نے سنا پیچھے سے آواز آ رہی ہے، ولدی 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 ولدی، میرے لال میرے لال میرے لال، یا غیاث المستن سینا لا معبود ما سوا۔ علی اکبر نے مڑ کے دیکھا، کیا دیکھا؟ بوڑھا باپ ہے، قبر کو تھامے ہوئے ہیں، ہاں جنو کسی منزل تک لے جانا ہے، وہاں پہ جا کے من استعمال کرنا ہے، آپ غصہ دیں گے، بلک بلک کے روئیں گے، اگر ہم آدھا پایا تو روائے شب عاشور ہے، آن دنوں میں نہیں پتا، آپ کو سناؤں گا ورنہ من استعمال کر لوں گا۔ حسین قبر پکڑے ہوئے پیچھے پیچھے چلے آ رہے ہیں، کہا بابا کہ رخصت کیا تھا، کہا بیٹا کاش صاحب اولاد ہوتے، کاش صاحب اولاد ہوتے تو تمہیں پتا چلتا کہ دشت غربت میں بوڑھا باپ 18 برس کا کلیہ جوان، اللہ اکبر۔ پھر حسین کو رخصت کیا علی اکبر میدان کاردار میں آئے، ایک مرتبہ لیلا نے کہا اے فاطمہ زہرا کی کنیز بزاب، ذرا درے قیام پہ بیٹھ جاؤ، ہاں اگر میرا لال سلامت رہے گا، مار کے دلارا جنگ کرے گا تو حسین کے چہرے پر مسکراہٹ ہوگی، اگر حسین کے چہرے کا رنگ متغیر ہو تو ہم کو اطلاع دے دینا۔ ہاں عزیزو، علی اکبر جنگ کرتے رہے، حسین دادے شجاعت دیتے رہے، پھر ایک وقت ایسا آیا کہ حسین نے اپنے دونوں ہاتھ اپنے کلیجے پر رکھ کے اور خود حسین نے آواز دی، اے فضا لیلا سے کہہ دے علی اکبر کے حق میں دعا کرے ماں کی دعا۔ ہاں ہزاروں نوجوانوں، بابا سے بلند گریا کرنے میں شرم نہ محسوس کیا کرو، بیٹے کے حق میں ماں کی دعا مستجاب ہوتی ہے۔ لیلا اور باپ زینب اور رقیہ نے فروا نے چادریں اتار دی، بال بکھیر دیے، اے یعقوب سے یوسف کو ملانے والے میرے اکبر کو مجھ سے ملا دے۔ ماں نے دعا کی، علی اکبر واپس آئے، فتح یاب ہو کے علی اکبر واپس آئے، حسین آگے بڑھے، اے میرے لال علی اکبر کیا مار کے دلارا جنگ کی؟ سبحان اللہ، نانا رسول اسلام نے تلوار نہیں اٹھائی تھی تو مت پوچھ سکنے، پیغمبر تھے۔ علی اکبر کہتے ہیں اے بابا اگر دو بوند پانی کے مل جاتے تو میرے
اپنی آوازوں کو رکھے باواز بلند کریا کرے ہر سہولت کا سامان دیتے ہیں ہمارے ہندوستان میں پاکستان میں ابھی غربت ہے مگر اتنا غریب تو کوئی باپ نہیں ہوتا کہ بیٹا پانی مانگے پانی بھی نہ دے سکے حسین نے کہہ لیا پر یہ باپ شرمندہ ہے اپنی سوکھی زبان اپنی سوکھی زبان حسین کے تن میں ڈال دے علی اکبر نے سوکھی زبان کی ارے یار محمد ہے یہ حسین کا شہزادہ ہے یہ نبی کا ہم شکل ہے سیرت و صورت میں پیغمبر اسلام ہے اس نے اپنی پیار سے بیان کی ارے حسین کی ننے ننے بچے تو اللہ تاش اللہ تاش اللہ تاش کہہ رہے تھے حسین کی پیاس کو ہر بیان کرتا علی اکبر نے اپنے بابا کے دائن میں اپنی زبان رکھی فوراً تڑپ کے بیٹھ لی اے بابا تم تو ہم سے زیادہ پیاسے لگ رہے ہو تمہاری زبان میں کانٹے پڑے ہوئے کہے علی اکبر خدا حافظ علی اکبر خدا حافظ جانے کوثر پہ دادا سے رابطہ کریں گے ہمارے نانا رسول اسلام تمہارے استقبال کے لیے کھڑے ہیں آج ہی تو ماشاء اللہ پہ گریا کیا وہ گریا کیا میں مجلس کو تمام کر دیتا آج ہی تو انسان کی حکومت ہوتی ہے کہاں تک گریا کرے آپ کا تو خوش ہو جاتے ہیں خوش ہو جاتے ہیں امام کے بھی یہ پانی والے عشق خوش ہو جاتے ہیں مگر جس کا غم ہوتا ہے وہی جانتا ہے اس کے بعد آپ کا وقت امام خون کے آنسو بہاتا ہے عزیزوں یہ خالی کوئی کہاوت نہیں ہے بلکہ اس کی دلیلیں ملتی ہیں میں آپ کو امانت پا رہا ہوں شب عاشور ہے لہذا یہ روایت سنیں ایک یا ڈیڑھ منٹ کے اندر ڈیڑھ منٹ سے زیادہ مجلس نہیں چلے گی مجلس تمام ہو جائے گی جس طرح چاہیے گا پرسہ دے لیجیے گا حسین کے علی اکبر کی شہادت نہیں پڑ سکتا اس لیے کہ تقریباً 400 برس ہو گئے جو کربلا گئے ہیں وہ دوبارہ جائیں جو نہیں گئے مولا حسین اگر ان کی ادا کو قبول کیا ہے جل ان کو کربلا بولنے کا ذرا بتا کر جا کے تصدیق کر لیجیے گا 400 برس ہو گئے سب کی شہادتیں پڑی جاتی ہیں کربلا میں ہر روز عاشور ہر سال کے اربعین کے دن حرم کی طرف سے مجلس ہوتی ہے جو اپنے زمانے کا سب سے بڑا عالم ہوتا ہے وہ مجلس ہوتا ہے 400 برس ہو گئے علی اکبر کا تذکرہ ہوتا ہے مگر علی اکبر کی شہادت نہیں پڑھی جاتی میں اپنی سنت نہیں پڑھوں گا سنیے اور مجلس تمام ہے وجہ سن لیجیے اب سے 400 برس پہلے ایک بہت بڑے عالم تھے سید محمد بینی ان کا لقب تھا بحر العلوم سید محمد بینی بحر العلوم یعنی علم کا سمندر ان کا لقب تھا وہ روز عاشور اپنے زمانے کے بہت بڑے عالم تھے حرم حسین نے بیٹھے ہوئے مجلس پڑھ رہے تھے آنو محمد کا تذکرہ کیا قاسم کا ذکر کیا عباس کا تذکرہ کیا اصغر کا تذکرہ کیا سب سے آخر میں آزادانہ مجلس تمام ہو رہی ہے میں علی اکبر کی بچی کا ذکر تمہارے سامنے نہیں کر سکتا اس لیے کہ سب سے آخر میں بحر العلوم نے علی اکبر کی شہادت پڑھی شہادت کا پورا سلسلہ جس طرح ہو رہا ہے آپ نے بھی ہم سے سنی بیان کرتے کرتے جیسے ہی بحر العلوم نے ممبر سے آواز دی کہ ایک مرتبہ علی اکبر دوبارہ جو میدان میں گئے ظالموں نے چاروں طرف سے گھیر لیا انس نے نیزا اٹھایا جیسے ہی انس کا نام بحر العلوم نے لیا خلدان ممبر کے قریب آ گئے اے محمد مہدی ممبر سے نیچے اترو اے بحر العلوم
ممبر سے نیچے اترو ان کا کہنا ہے کہ میں ممبر سے نیچے نہیں اترا میں نے کہا کہ میں اپنے زمانے کا اتنا بڑا عالم ہوں کیا میں نے کوئی غلطی کر دی کیا میں نے کچھ غلط پڑھ دیا سنو سردارو اسی جملے میں پنڈت زمان ہے کہ ہم نے یہ نہیں سنا کہ تم نے کیا پڑھا تم نے کیا نہیں پڑھا مگر جیسے ہی تم نے انس کا نام لیا ممبر سے نیچے اترو ذلیل تک چل کے دیکھو بہرا ہو کے کیا دیکھا اس عیب کی ذلیل سے تازہ تازہ
Awesome.
السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا أمير المؤمنين، السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدة النساء الأمين، السلام عليك يا حسن المجتبى، السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا غريب الغرباء، السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء، السلام عليك يا شمس الشموس، السلام عليك يا أنيس النفوس، السلام عليك يا أيها المدفون بأبل الطوس، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولانا يا صاحب الأسر والزمان، الأمان الأمان الأمان، السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا إمام الإنس والجان، عجل الله تعالى فرجك وفعل الله تعالى مخرجك وظهورك ورحمة الله وبركاته.